Bɔ n-taɣi a na mɔɣu ŋɔ ni ka bimbiɛri ŋɔ ti ka talahi? Bimbiɛri yaɣiya mɔɣu ŋɔ ni. N yaba, yɛlimaŋli yɛtɔɣ karili n-taɣi ma ni mɔɣu ŋɔ ni. N daa nyɛla bia. To, ka m ba piɛra, ka chɛ ka n chaŋ zali n chani ka ninvuɣ biɛri kuma zuɣu n-fa lahiri maa, ka m bi tooi da tim maa, ka di zuɣu chɛ ka m ba kpi. Ninvuɣ biɛri maa mi bɛ nyɛla bɛn mali tim pam, ka n kana mɔɣu ŋɔ ni ni n ti di tim n-kuli ti zab ninvuɣ maŋa zuɣu. Dini tahi ma na mɔɣu ŋɔ ni? A yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛ li, amaa nasara beni, tɔ amaa n gba ni lee mali shɛli ni m paɣ a, dini bɔŋɔ, zaŋm a nuu na. Mɔɣu ŋɔ be pam n yom labi yiŋa ti zaba ayi maa. Ka chɛ nyin ni ni chɛ nyin to, man ku saɣi chɛ nyin to. N chɛ nyin to. Hey, chɛ nyin to. Ay, ay, Ba pra. Ay, ay. Ti bɛ n chɛ nyin to. Ye ti n chɛ nyin Ti bɛ n chɛ nyin to. Ay, ti ku chɛ nyin to. Ay. Be ti n chɛ. No, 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 no. Angwal, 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 Ya. angwal. Tini nyɛli, tini nyɛli, tini nyɛli. Tini nyɛli. Di chɛ a so ŋmaa ʒiri yiŋɔ, tini nyɛli. Tinim nyɛli. Paɣasara bee, tini nyɛli. Tinim nyɛli. Team ma zooya, Tinim tini nyɛli. nyɛli. Maami. Ay, n ba pra wula bɛ an gɔli. Ay, n gɔli. N gɔli. Paɣasara bɛ gɔli bee tii Ay, bi ti bɛ n chɛ nyin to. Ti bɛ bɛ an gɔli. Oi, ni golo. Di ŋɔ di ŋɔ ti ku cha ko monti ma ku cha che. Oi, nyawa na zo, nyawa iya ku nyarti ma o. Mami, eh, yindi actors ki ku lihiri maa. Mami mi, i mi ti niŋdi li shɛm. A yɛli abu. Yeah, director Ka one, easy nyɛli. director one. Mi i nyɛ mɔɣu maa ni be Correct. shɛm. Nyamiya, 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 nyamiya. N yɛli bu. We know the So, rest. we know the rest, we know the Yes, rest. Yes. Director, So- first director So in don't Ghana. just don't just watch and go. Please subscribe. Subscribe to the channel, you know. It's your finest boy. Even the movies that we are tun kun ŋmahiri film shɛŋa maa, maa mi ka easy nyɛli. The edition, ka editor bi ka ti yaa edit li o. A yɛli abu. Ya niŋ So, kpɛmɛ. yaa ku kpaŋ ya maŋ pam ka i watch Ai. videos maa viɛl. Watching ya, n di bi zaɣisi ka biɛɣu kam ka i ku watchiri li. Kaman Watch and every day ka subscribe. n to ku watch it 10 times. Di Bee wula? viɛla. Di gba naan ku niŋ bad. Bee wula n-nyɛli? Di viɛla. To laa n-nyɛli, laa n-nyɛli. Watch and subscribe. Di viɛla.